إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، إن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق، فمنهم مؤمن ومنهم كافر. يقول سبحانه وتعالى: فمنهم شقي وسعيد، فأما الذين شقوا ففي النار، لهم فيها زفير وشهيق، خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض، إلا ما شاء ربك، إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض، إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала адам кхоьллина, халкъ кхоьллина, ша мел долу Ӏалам кхоьллинарг АллахӀ Дела ву шуна. Оцу АллахӀ Дала кхоьллина долчу адам юккъехь: فمنهم مؤمن ومنهم كافر. Муъмин верг ву, керста верг ву. И бохург хӀун ду? Бусалба верг ву, бусалба воцург ву. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: فمنهم شقي وسعيد. Нахана юккъехь ву декъаза верг ву, декъазниг ву, декъала верг ву, декъалниг ву. فأما الذين شقوا ففي النار, боху Дала. Декъаза верг, иза жоьжахатин цӀергахь ву. لهم فيها زفير وشهيق. Оцу жоьжахатин цӀергахь узарш, иштта синош дахар хир ду церан, инзаре, тамашийна, чӀогӀа эрча узарш, эрча синош дахар хир ду церан оцу жоьжахати чохь. СадаӀар бохург ду-кх иза. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. Оцу жоьжахати чохь лаьттар бу уьш даиман бохург ду иза. ما دامت السماوات والأرض, даиман. إلا ما شاء ربك, цхьаберш боцурш. إن ربك فعال لما يريد. Хьан Дела шена луург деш ву хьуна, боху Дала вай элчане. وأما الذين سعدوا, и нах, боху тӀаккха Дала, декъала хилларш, ففي الجنة, уьш ялсаманенашкахь бу шуна, уьш ялсаманенашкахь бу хьуна, خالدين فيها, цу чохь даим лаьттар бу уьш, ما دامت السماوات والأرض, даиман стигалнаш, латтанаш мел ду, إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. АллахӀана лиънарг воцург. И бохург хӀун ду? ДӀахедар доцуш диканаш хир ду церан. Цкъа дӀахедар доцуш, цкъа чаккхе йоцуш диканаш хир ду ялсамани чу баханчарна. Уьш декъала хилларш бу. И декъала хиллачарна ялсаманенашкахь хаза ниӀмат ду Дала кечдина. Декъаза болчарна жоьжахати чохь кечдина эрча Ӏазап ду. АллахӀ Дала декъаза довларх, декъаза хиларх лардойла вай. عباد الله, лераме бусалба нах, إن الشقاوة والسعادة لهما أسباب. Оцу декъала хиларе, оцу декъаза хиларе бахьанаш ду шуна. من قبل العبد, хӀора лайгара, вай хӀора а вайх доьзна бахьанаш ду шуна цигахь. И бахьанаш вай лелийча, оцу бахьанаш стаг декъала хила везаш, оцу бахьанаш стаг декъаза хуьлуш долу бахьанаш лелийча, стаг декъаза хуьлуш. فالشقاوة, декъаза хилар, стаг декъаза валар дуьнен тӀехь, سببها, цуьнан бахьана хӀун ду? الكفر بالله عز وجل, Сийлахь волчу АллахӀ Делах ца тешар ду стаг. Бусалба ца хилар ду тахана. والمعاصي, шегара Ӏеса хӀумаш дийлийтар ду. Ӏеса хӀуманаш а дуьйлуьйтуш, бусалба а ца хуьлуш, Делах а ца тешаш, я къематденах а ца тешаш, шена луъург а деш лелар, и ду бахьана тахана дакъаза адам. والسيئات, вониг а бен шегара дала а ца долуьйтуш, التي لا يتوب منها صاحبها, я тоба дан дагахь а воцуш, я дохковала дагахь а воцуш шех дуьйлуш долчун, даккхийчу къинойх лаьмнаш санна. И ду стаг декъаза хилар, дакъаза валар бахьанаш. وأما السعادة, стаг декъала хилара, فهي بسبب الأعمال الصالحة, дика Ӏамалш йича хуьлуш ву стаг декъала. وتقوى الله سبحانه وتعالى, Делах стаг кхерча хуьлуш ву декъала. И ду хаза хилла долу дахар. عباد الله, лераме бусалба нах, ثلاث خصال من وفق لهن نال السعادة في الدنيا والآخرة. Мила ву вайна юккъахь тахана декъала хила ца лууш, цхьа а вуй хьекъал долуш волу стаг? Массо а хьекъал долуш волу стаг, нагахь санна цуьнгахь хьекъал далахь, декъала хиларе сатийса дезаш ву-кх иза. Цундела декъала хиларе сатуьйсуш волчу стагана кхо хӀума ду кхочушдан дезаш цо. Цуьнан дуьне, эхарт декъала хир долуш долу кхо хӀума ду иза. И кхо хӀума ду вай тахана тӀелаца дезаш, лераме бусалба нах. И кхо хӀума ду вай лело дезаш, вайгара керста нахана дӀагайта дезаш, и кхо хӀума ду бусалбачу наха. ТӀаккха хуьлуш ву стаг луьклих, тӀаккха хуьлуш ву стаг ирсе. И ду ирсе дахар. Цунах олу ирс. И хӀун ду? وهي من إذا أعطي شكر. Дала хьайна деллачун хастаме хилахь. АллахӀ Дала хьайна деллачун хастаме хилахь. وإذا ابتلي صبر. АллахӀ Дала хьайна зер тӀедаийча, хьо зуьйш, хьуна тӀе бала баийча, собаре хилахь. وإذا أذنب, хьайх гӀалат даьлча, и гӀалат хьайна тӀе а лаций, мукӀар а хилий, استغفر, Деле гечдар доьхуш хилахь, тоба дехьа. И кхо хӀума ду тахана вайгахь, хӀора бусалба стагехь хила дезаш, ша декъала хиларе сатуьйсуш волуш волу стаг, и кхо хӀума шен дегӀаца карадайта дезаш ду цо. وهذه الثلاثة من أنواع السعادة. И кхо хӀума шеца хила а ца хуьлуьйтуш, шен дегӀаца и кхо хӀума а доцуш, декъала хила лаьаш дукха нах бу хӀокху дуьнен тӀехь. Бакъ дац и, валлахӀи, хила йиш йолуш хӀума дац иза. И кхо хӀума ду вай тахана Ӏамо дезаш. Оцу кхаа хӀуманна тӀехь кхио дезаш ду вай ваьш. Вай ду, вай доьзал бу. Вайга ла мел дугӀуш верг ву, и кхо хӀума вай тӀелаца дезаш ду. فأما الأولى, и кхо хӀума цхьацца дуьйцур ду вай. Хьалхарниг хӀун ду? إذا أعطي شكر боху. Хьайна деллачун Далла хастаме хилахь. إذا أنعم الله عليه بنعمة, Дала хьуна дика болх ма бина хӀокху дуьнен тӀехь, хьажахь. شكر الله عليها, дукха хӀумаш ма ду ахь дуьстича тахана, хьо охьахиъча Дала хьайна мел дина долуш долу диканаш хьо дагардан волавелча. Уьш дагардина вер воцуш, ма дукха диканаш ду вайна Дала дина. Муха бен бац Далла хастам бусалба стаг? واستعان بها على طاعة الله. Тахана Дала хьуна дина долуш долу дика хьан могушалла, Дала хьуна бина болуш болу аьтту, хьайн Далла муьтӀахь хилар тӀехь хьовзадехьа и ша долу хӀума. وأثنى بها على الله ظاهرا وباطنا. Хьайн кийрахь долчуьнца Далла хастам беш, хьайн леларца Далла хастам беш. واعترف أنها من الله لا بحوله ولا بقوته. Хьайна тӀелацахь, хьайн даг чохь чӀагӀдехьа, хьайна бина болуш болу и дика болх, хьайн хилла болуш болу аьтту хьайн хьуьнарций я хьан ницкъций хилла доций хьайна тӀелацахь. И ду и шукр. И ду и тахана АллахӀа сайна бина болуш болу дика болх. Оцу хӀуманна тӀехь стаг хийла нах хаало вайна, и шен хьуьнарца, шен ницкъаца ду моьттуш, нахана тӀехь кураллаш а еш, нахана тӀехь дозаллаш а деш, шен хьекъалца, шен кхетамца ша долу хӀума, иза ша бахьана долуш хилла моьттуш, хийла адам карадо вайна. Доккха гӀалат ду иза. Далла хастам бар дац иза. Тахана Дала, субхьанаху ва таӀала, иштта хир ду ахь цхьацца бахьанаш леладарца, цхьа шеко а яц. Амма и хьуна делларг АллахӀ Дела ма ву. Оцу хьайн АллахӀ Далла муьтӀахь хилар тӀехь хьовзадехьа и ша мел долу дика хӀума Дала хьайна делла долу. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай оцу Дала делла долуш долу мел долчу дика хӀуманна хастам бар кхо рукн ю шуна, فأركان الشكر هذه الثلاثة. И кхо рукн вай кхочушъеш яций, бакъ дац шуна, цхьа а вайна юккъехь шукар деш вац шуна. И кхо хӀума хӀинца вай дуьйцуш долу оцу шукар дар тӀехь долуш долу кхо а рукн вай кхочуш ца йой, вай Далла хастам бечех ца хуьлу шуна. Хьалхарниг хӀун ду? التحدث بها ظاهرا. Дуьйцуш, гучудоккхуш хила веза хьо Дала хьайна дина долуш долу дика. ШолгӀаниг: الاعتراف بها باطنا. Хьайн даг чохь мукӀар хила веза хьо, тӀелаьцна хила деза ахь иза. АллахӀ Делера ду-кх хӀара ша дерриг, сан хьуьнар, сан кхетам, сан хьекъал дац-кх хӀара. КхоалгӀаниг: وصرفها في طاعة مسديها وموليها. Тахана хьайна Дала бина болуш болу дика болх Далла муьтӀахь хилар тӀехь дӀахьовзадар. И ша мел долу хӀума, ахча хила и, бохча хила иза, могушалла хила иза, Далла муьтӀахь хилар тӀехь. И ду шуна Далла шукар дар. Цунах олу шуна. И ду шуна Далла шукар дар, хьалеме бусалба нах. هكذا تكون النعمة منحة من الله سبحانه وتعالى. Тахана дика болх, хьуна могушалла яларца, хьуна аьтту барца АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна. وأما من لم يشكر, Дала хьуна хьайна динчу диканна тӀехь шукре вац и стаг, فإن الله توعده بالعذاب. АллахӀ Дала Ӏазапца, الشديد, лазош хин долчу Ӏазапца кхерам бу цунна тосуш. Дала хӀун боху? وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Вай леш. Аш шена хастаме хуьлий шу? Шена шукур дой аш, хӀинца вай ма-дийццара? Шена дан ма-деззара шукур деш хуьлий шу? ВаллахӀи, дуй бууш, боху Дала, لأزيدنكم, чӀагӀдеш. Оцу диканашкахь кхин сов дохур долуш ма ву ша шу. Аш шена шу хастаме а долуш, шу шукре а долуш хилахь. Амма бакъду, ولئن كفرتم, амма аш шукур ца дой, ша шайна дина долуш долчу диканна аш шукур ца дой, шу хастаме ца хуьлий, إن عذابي لشديد. Сан Ӏазап вай Делора чӀогӀа лазош ду шуна, боху Дала, سبحانه وتعالى. والشكر ليس باللسان, лераме бусалба нах. Маттаца аьлчахьана долуш дац и шукур, فقط، ولكنه باللسان وبالقلب وبالأفعال. Тахана маца аьлла ца Ӏаш, дагца, Ӏакъидат тоярца, леларца, Ӏамалш ярца, и ду шукур, цунах олу шукур. وأما الخصلة الثانية, лераме бусалба нах, тахана вайн декъала хила лаахь, хьалхара и хӀума, и хӀума вайгахь кхио дезаш ду вай. ШолгӀа хӀума хӀун ду? أما الخصلة الثانية، إذا ابتلي صبر. Шена тӀе цхьа зер тӀедеъча тахана, вайна хаьа-кх вай дахар ша дерриг урок, вай дахар ша дерриг ихтибар, Prüfung ю-кх хӀара. Ша мел долу хӀума, цу тӀехь хьо собаре ца хуьлий, галваьлла-кх хьо. Нийсачу новкъах, декъала хилар бохуш долу хӀуманна бух ца вогӀу хьо. Дала хӀун боху Къуръан чохь? ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون، وإلينا ترجعون. АллахӀ Дала хӀун боху? Дуй бууш, ولنبلوكم. ВаллахӀи, бохург ду-кх иза. Делах дуй буу. АллахӀ Дала чӀагӀдеш, дуй бууш боху вайга. Ша шу ца зуьйш Ӏийна ма вац. Ша шу диканций зуьйр ду ша, вонций зуьйр ду ша. Хьовсал, тахана цхьа адам дац шуна дуьнен тӀехь Дала зе ца зуьйш. Тахана диканца зуьйш хила тарлуш ву гӀо тӀедазош волу стаг. ГӀо тӀедеанарг гӀоца зуьйш ву Дала. Цундела вайна хаа деза, лераме бусалба нах, فتنة، يعني اختبار. نختبركم بالشر والخير وبالخير، فمن إذا ابتلي بالشر فصبر، وإذا ابتلي بالنعمة شكر، فهذا هو السعيد. И ду вайна хаа дезаш дерг. АллахӀ Дала диканца зуьйр ду вай дикачу белхашца. АллахӀ Дала вонца зуьйр ду вай, диканца зийча, Далла шукур деш, совдовла деза вай. Амма вонца зийча, собаре хилла чекхдовла деза вай. Цундела, лераме бусалба нах, وأما من إذا أنعم عليه كفر النعمة. АллахӀ Дала шена дика болх бича, шукур а ца деш, Далла хастаме а воцуш, хьо шукур дечуьра хьо дӀаваьлча хуьлуш дерг хӀун ду? فإنه يجزع ويتسخط لقضاء الله وقدره، فهذا هو الشقي. Тахана Делан кхелан, Дала тӀедаийтина долуш долчу хӀуманна собаре а хилла, иза лалайна хьо соций, и ду собаре хилар, и ду и Далла хастаме хилар стаг, и ву декъала хилларг. Амма Делан кхелан стаг собаре а воцуш, и далха а деш, балхамаш а беш, Далла Ӏеса хилар чу а воьдуш верг, иза декъаза ваьлла ву. والعياذ بالله. Дала лардойла вай. Цундела, إذا أنعم عليه شكر, лераме бусалба нах, цундела тахана Дала бина болуш болу аьтту, Дала паргӀато елла шуна, Дала могушалла елла шуна. АллахӀ Дала массо а агӀор аьттонаш бина вайна. Оцу аьттонаш тӀехь тахана хастаме воцуш волу стаг, иза хьекъал доцу стаг ву иза, Дала лардойла вай оцу талхарх, тиларх Дала лардойла вай. Цундела оцу хьолехь АллахӀ Дала дӀанисвина волуш волу стаг дикачу хьоле а хӀоттийна, могуш, маьрша. Цуьнан декхар хӀун ду? لا يبطر ولا يتكبر. Кураллаш еш хила ца веза иза. Нахана дозаллаш деш хила ца веза иза. ولا يصرف هذه النعمة بالمعاصي. Далла Ӏеса хилар тӀехь хьийзо ца деза цо Дала дина долуш долу шена и дика. والشهوات المحرمة. Дала хьарам дина долуш долу шахӀаваташца дӀахьовзо ца еза цо шен могушалла, иштта шен аьтту, шен даьхни. Ма доккха хӀума ду тахана: إن الكفار يسخرون من بعض المسلمين. Цхьаболчу бусалба нахах тахана керста нах кхаьрдаш бу. الذين يأتونهم ثم يظهرون من الكفر والفجور والفسوق. Шаьш бусалба бу боху шайгара оьзда мел доцу, Далла Ӏеса мел долу хӀума, Далла Ӏеса мел долу хӀума гойтуш оцу керста нахана, ما لا يفعله الكفار. Керста наха лелор доцуш долу хӀуманаш дуй, уьш шайгара гойтуш, уьш шайгара гучу а дохуш, хийла цхьаболчу бусалба бу бохуш болчу наха керста нах цецбаьхна. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ма доккха хӀума ду иза. Ма боккха сингаттам бу и тахана. ХӀунда ду и ша дерриг а дер ду? Сабаб хӀун ду, хӀун ду цуьнан? Бахьана хӀун ду? أن النعمة فاضت عليهم. Дер ду массо а аьтту хьоьгуш къа а доцуш, атта карадогӀуш ду. Ризкъа атта карадогӀу, массо а агӀор тӀаккха атта дой иза. فلم يحسنوا التصرف. КарадогӀуш долу хӀума, бахам, аьтту атта карабеачи, атта бойу цо иза. Амма къа а хьоьгуш, тӀаккха тӀалам бо цо, къа а хьоьгуш. Шена къахьегарца, шена тӀедогӀуш долчу ризкъан тӀаккха тӀалам бан дӀахӀутту иза. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай Делах теша нах ду, къематдийнах теша нах ду. Тахана вай Ӏовдал хила ца деза. Дала вайна бина болуш болу аьтту АллахӀна муьтӀахь хилар тӀехь хьовзо беза вай хӀара тахана. Инзаре баккхий аьттонаш бу Дала къаьсттина вай къоман кху махкахь бина. Яккхий шаьннаш ю. Дуккха аьттонаш бина Дала, уьш кхочушбеш дац вай. Далла хастаме дац вай, дукхах верг ала мегар долуш. Цундела самадовла деза вай, хьалеме бусалба нах. АллахӀ Делах кхера деза вай. Вайн декъала хила лаахь, вайна вай дуьне тодала лаахь, вай эхарт тодала лаахь, хастаме хила деза вай, тӀедеанчу хӀуманна собаре хила деза вай, хьалеме бусалба нах. الثالثة, кхозлагӀниг хӀун ду? Стаг декъала веш долу хӀума. Хьалхарниг хӀун ду элира вай? АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьалхарчуьнгахь вай билгалдинарг, Дала деллачунна стаг хастаме хилар. Дала деллачунна стаг шукр деш хилар. ШолгӀаниг, Дала тӀебаийтина болуш болу бала, сингаттам, цу тӀехь собаре хилар. КхоалгӀаниг, хӀара ду коьрта. ХӀара кхоалгӀа хӀума вай дегӀамаш ца хуьлий? ХӀара кхоалгӀа хӀума вай лела ца дой? Бакъ дац и стаг декъала хуьлуш ву бохург. Я дуьне декъала ца хуьлу цунна, я эхарт декъала ца хуьлу цунна. Цундела и кхин хӀума цхьаьна хила деза вайгахь. И хӀун ду? إذا أذنب استغفر. Тахана гӀалат долуш волу стаг цхьа а вац, гӀалат ца долуш стаг цхьа а вац, гӀалат долуш волу стаг дохко вала везаш ву. كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ша дерг адам галдолуш ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Харцлуьйш стаг ву тахана шегара гӀалат ца долу бохуш верг. Вайх милла и валахь, со гал ца волу, соьгара цхьа а гӀалат ца долу бохуш волу стаг, харцлуьйш стаг ву иза. Доцург дуьйцуш стаг ву иза. Амма бакъ ду, вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду. ГӀалат даьлча стаг дохко вала везаш ву. ГӀалат даьллачарна юкъахь диканиг тоба динарг ву боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. الإنسان معرض للخطأ، ولكنه إن أصر عليه واستمر عليه وقنط من رحمة الله صار من الأشقياء. Оцу къин тӀехь хьо дӀавахча, и къа да а деш, юха, юха, цунна дохко а ца волуш, хьо дӀавоьдий, АллахӀ Дала дакъаза бойлучех хӀоттош ву хьо, дакъаза бойлучийн Тобанехь дакъаза бевлча могӀарехь хуьлуш ву хьо, والعياذ بالله, Дала лардойла вай дакъаза довларх. فإن تاب إلى الله عز وجل من ذنوبه غفر الله له وجزاه بالجزاء الحسن. Стаг дохко а ваьлла тахана Делан дине вирзича, шех долу гӀалаташ дӀа а къастийна хаза, Ӏадда а дитина Делан дине вирзича, натижат хӀун ю цуьнан? Цуьнан результат хӀун ю? ИстигӀфар. АллахӀ Дала гечдеш ду цунна. АллахӀ Дела къинхетаме ву. АллахӀ Дала хӀун боху: «سارعوا إلى مغفرة من ربكم». Шайн Деле гечдар дехарехь сихо ейша боху вайга. «وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Делах кхийринчу нахана, иштта дохко а бовлуш, шайх дийлачу гӀалаташна боьрзуш болчу нахана кечйина яра-кх ша иза. И ялсамани. Иштта ялсамани ю иза. Йоккха ялсамани ю иза, стигланний, латтанний юккъехь йолуш йолу юкъаметтиг хьалаьцча, оццул а хьалаьцча, инзаре йоккха, вай хьекъалш тӀекхуьур доцуш, хаза ялсамани ю иза. И кечйина ша боху Дала. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Тоба дина волуш волу стаг шена тӀехь къа доцучух тера ву боху иза. Цундела Дала Къуръан чохь къеггина аятехь кхойкхуш ву-кх шен лайшка, хьовсийша: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له», боху Дала, субхьанаху ва таӀала. ДӀаала оцу нахе, хӀай элча, шен лайшка дӀаала. Шаьш шайна зулам деш, шаьш шайна зулам деш, шайн дегӀмашна зулам деш лелаш болчу нахе дӀаала. Делан къинхетаман дог ма дилла ала цаьрга. АллахӀ Дела массо а къиношна гечдеш вай. АллахӀ-м къинхетаме вай. Шайн Деле дерза ала цаьрга. ЦӀанло ала цаьрга. Ӏадита ала цаьрга, и боьхо ша ерг Ӏадита ала. Цундела, хьалеме бусалба нах, и кхоалгӀа хӀума вайгахь хила деза иза. И кхоалгӀа хӀума вай массара кхочушдан деза. И кхоалгӀа хӀума, и тоба АллахӀ Дала къобалдаран бехкамаш хаа беза вайна, хӀора стагана. الشرط الأول ترك الذنوب. أما من يستغفر الله وهو مقيم على الذنب لا يتغير، إنما يستغفر بلسانه، فهذا ليس تائبا إلى الله. Тахана со дохко ваьлла бохуш багахь, кхана Ӏуьйре тӀе ма-кхаьччинехь оцу къина, и къа хьоьгара дер долуш хилчи, бакъ дац иза. Ахь дина долу тоба къобал хуьлуш дац тӀаккха. Цундела уггар хьалха тоба диний ахь: «أستغفر الله، إني تبت إليك، يا الله». Со дохко ваьлла хьуна, ас дити хьуна хӀара къа, ахь аьллехь, и хӀума Ӏадита дезаш ву хьо, تركها. Кхин цунна тӀе кхойдур воцуш, цунна тӀе кховда кхин ният доцуш. ШолгӀаниг, الشرط الثاني العزم، العزم ألا يعود عليه مدى الحياة. Хьайн дахарехь кхин тӀейогӀуш йолчу заман чохь, кхин йоккхуш йолчу хан, и хӀума кхин соьгара дер ма дац аьлла, дагахь ният хила деза хьан. Оцу и ю, и ду тоба. КхоалгӀаниг, الشرط الثالث, АллахӀ Деле гечдар дехар. АллахӀ Деле: «رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم». БоьалгӀа бехкам хӀун бу? Нагахь санна, الشرط الرابع: إذا كان بينه وبين الناس مظالم، أخطاء في حقهم أو أكل أموالهم أو ظلمهم، فلا بد أن يرد المظالم. أن يرد المظالم. Шайн мазалимаш, нахана бина болуш болу сингаттамаш, нахана баьхна болуш болу сингаттамаш, хьо бахьана долуш, нахана баьлла болуш болу сингаттамаш тӀехь оцу нахе хьайн къинтӀера бовлар деха деза ахь. И йоьалгӀа бехкам бу стаг дохко валар. Стаг тоба дара, стаг верзар бехкам бу иза таханлерчу дийнахь. Тахана хийла нах хаало вайна. Нахана тохий бохамаш а бой, нахе ша бахьана долуш нахана хийла бохамаш а бовле, охьа а хаий, дика стаг а хиле, готтар а чӀогӀа молла а хилла дӀахӀоьттина стаг а хаало вайна, масала. Цундела цунна хаа деза, цунна а деза, вайна массарна а хаа деза. Ахь нахана бохам бинехь, хьо бахьана долуш нахана зулам даьллехь, хьо бахьана долуш зулам даьлла болуш болчу нахана и нах къинтӀера баха беза ахь. Оцу нехан хьакъ юхадерзо деза ахь. Нехан хьакъ хьо кхетта валахь, и нехан хьакъ юхадерзо деза ахь. И ду и тоба. Цунах олу бакъдолу тоба, лераме бусалба нах. Боккха сингаттам бу тахана. Тоба валарна чу ваханчу хенахь, са ийзочу хенахь дохко волу массо а. И ду доьхнарг. Цундела бусалба стаг, فمن اتصف بهذه الصفات فإنه هو السعيد. ХӀара сифат шегахь долуш волу стаг вуй, и ву шуна декъала хилларг. И ду декъала хилар. Цунах олу ирсе дахар. И кхоъ сифат вай тахана дийцина долуш долу, и кхо сифат хӀора стаг вайгахь ваьшкахь кхио деза вай. И кхо сифат вайгахь хилча, тӀаккха хир ду вай декъала, тӀаккха хир ду вай хьал, тӀаккха хир ду вай хьал дика, тӀаккха толур ду вай, лераме бусалба нах. هو السعيد إذا أعطي شكر, хӀун дара и кхоъ? Дала деллачунна стаг хастаме хилар, данк баха. ШолгӀаниг хӀун дара? وإذا ابتلي صبر, Дала шена цхьа бала тӀебаийтча, сингаттам баийтча собаре хилар, кхоалгӀаниг وإذا أذنب استغفر, шегара цхьа гӀалат даьлча, сиха цунна дохковалар. Тоба а дина АллахӀ Деле верзар. И кхоъ сифат ду, хьай лераме бусалба нах. هي عنوان السعادة. السعادة. Тахана цундела хьекъал долуш волу стаг, декъала хила лууш волу стаг, цунна хаа а дезаш, цо лело а дезаш, 24 сахьт чохь, Ӏуьйранна сатесначул тӀаьхьа, суьйранна малх дӀабузу хан тӀекхачале, и кхо хӀума хӀорамма хӀора дийнахь ойла еза кхой. И кхо хӀума ас кхочушдиний техьа аьлла, меттадовла ца деза кхой. ДӀадийша ца деза кхой. И кхо хӀуманна тӀехь со вуй техьа? ХӀунда? Делах тешаш ма ду вай. Къематдийнах тешаш ма ду вай. Ялсамане сатуьйсуш ма ду вай. Тоьаш дац и тахана вай сатуьйсуш, Дела-м къинхетаме вай, АллахӀ-м къинхетаме вай, бохуш а, вай Ӏарх ца тоьа иза. وإني لغفار, боху Дала, Ша гечдеш ву, Ша къинхетаме ву. ولكن لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Тоба а дина, верза а вирзина, дика Ӏамал еш волчу стагана гечдеш ву Ша, боху Дала, سبحانه وتعالى. Цундела вайна гойту, оцу аяташ гойту вайна. Цундела, лераме бусалба нах, فلا بد من هذه الأمور الثلاثة. Вайна декъала хила лаахь, вай хьал тодала лаахь, дуьненахь, эхартахь, и кхо хӀума кхио деза вай. ليست السعادة بالمال والأولاد، ليست السعادة بالملك والرئاسة. ВаллахӀи, стаг декъала хуьлуш вац шуна, я ирсе хуьлуш вац шуна, стаг паччахь вахчий хуьлуш вац шуна, я дуьненан даьхнеш берриг бахам, миллионаш ахча хьан кара деачий, стаг ирсе хуьлуш вац шуна. И кхо хӀума цуьнан дегӀаца даций, халас. Иза декъала хилар дац шуна. Декъала хилар, и кхо хӀума шен дегӀаца хӀоттаделла долуш волу стаг, иза декъала хилла ву шуна. АллахӀ Деле доьху вай. АллахӀ Дала боккъала а и кхо сифат вай дегӀмашкахь кхиийначех дойла вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله وأطيعوه. Лераме бусалба нах, АллахӀах кхера, АллахӀна муьтӀахь хила. وتوبوا إليه واستغفروه. АллахӀе гечдар деха, АллахӀе дерза. Тахана шайн дегӀмашкахь долуш долу гӀониг дита, дӀакъастаде гӀониг. Дукха нахана хаьа гӀониг хӀун ду, диканиг хӀун ду. ДӀакъастаде иза. من الناس, ма доккха хӀума ду тахана. Нахана юккъахь хийла стаг хаало вайна. من يعمل الكبائر, даккхий къинош деш стаг хаало вайна. يترك الصلاة, ламаз дуьтуш стаг хаало вайна. ويمنع الزكاة, закат ца луш стаг хаало вайна. Ма доккха хӀума ду иза. يقول الإيمان بالقلب, дог цӀена хилчхьана со ялсамане гӀур ву. ХӀун меттехь ду ийман бохуша, даг тӀе куьг детташ, лела цхьаболу нах, шаьш бусалба бу бохуш, Дала тӀедиллина долуш долу перз кхочуш ца деш, ма боккха сингаттам бу и тахана. И санна дерг вайна юккъахь хила йиш яц-кх, лераме бусалба нах. И санна дерг вайна юккъахь хила йиш яц-кх, Дала тӀедиллина перз ду-кх иза. Бусалба, керста стаг къастош долуш долу уггар доккха, уггар йоккха билгало ю-кх иза. Ламаз, закат, лераме бусалба нах. Цундела, يقول الإيمان بالقلب ليس هو الصلاة، ليس هو العمل. Цо хӀун боху? Оцу телханчу стага хӀун боху аьлча, ламаз а, я закат а, и дац боху ийман цо. Ийман дог ду боху цо. هذه مغالطة. Доккха гӀалат ду иза. Бакъ ду, الإيمان بالقلب وباللسان وبالأعمال. Ийман кхоъ рукн ю. Кхоъ рукн бохург хӀун ду? Кхаа хӀуманца хаа деза стагана, кхо хӀума тӀелаца дезаш ду цо. Ийман дагций ду, маттаций ду, باللسان وبالأعمال, хьан леларций ду. يقول أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة кхетамехь, الإيمان قول باللسان. Ийман маттаца стаг вистхилар ду, Делах тешаш ву аьлла. واعتقاد بالقلب, дагца шен Ӏакъидат нисъяр ду иза. وعمل بالجوارح, леларца Меженашца еш йолу Ӏамал ю боху тахана ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат кхетамехь, и ду ийман. Даг чохь хилчхьана, Ӏамал ца йичи, со ялсамани чу кхочур ву. Багахь аьлчхьана, Ӏамал ца йичи, я даг чохь ца хилчи, со ялсамани чу кхочур ву, бохуш долу хӀуманаш уьш доьхна ду. Цундела الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Тахана Ӏакъидат ахьлу сунна вал джамаӀа, церан кхетам муха бу? Ийман маттаций ду, леларций ду, дагций ду. Далла муьтӀахь хиларца хьаладолуш ду иза, Далла Ӏеса хиларца охьадолуш ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, أما الذي يضيع الصلاة ويمنع الزكاة ويشكك في العقيدة فهؤلاء من الذين قال الله فيهم. Тахана ламаз деш воцуш, закат дарх, закат луш воцуш, иштта нехан кхетамаш, нехан Ӏакъидаташкахь нах шек баьхна, нехан кхетамаш галбаьхна. ХӀара иштта хила деза бохуш, да доцуш долу хӀума шубухӀаташ, тайп-тайпанара шеконаш кхоьхкина нахана, шайн болуш болчу кхетамашкахь лелаш болуш болу и нах, церан хьокъехь Дала хӀун аьлла хьовсийша. АллахӀ Дала боху: «ما سلككم في سقر؟» Бусалба наха эр ду боху цаьрга жоьжахати чу кхаьччу хенахь. Бусалбачу наха оцу жоьжахати чохь болчаьрга хоттур ду боху Дала, иштта цаьрга хатта аьтту бина хир бу церан. ХӀунда ялсамани чу вахана волуш волу стаг, цунна дага деанарг, цунна лиънарг хир долуш ду. Шена лаахь жоьжахати чу а вахана, жоьжахати чохь хатта йиш хир ю цунна. Шена шен дегӀа хьакхалуш хӀума а доцуш. Цу чохь хатта а хаьттина, масала, церан хьокъехь: «ما سلككم في سقر», иштта а дина цуьнан тафсир, кхечу агӀор дина. ХӀун бахьана ду шу хӀокху жоьжахати чу кхачар? Оцу нахе эр ду. «قالوا», цара эндерг хӀун ду хьовсуш: «لم نك من المصلين». Оха ламазаш ца динера, «ولم نك نطعم المسكين», я оха закат ца деллера. «وكنا نخوض مع الخائضين». Тхо муха дара хьуна аьлча, иштта нехан кхетамашкахь нах шек бохуш, я йоцуш йолуш йолу сомненеш дуьхьал кхуьйсуш, хӀума да доцуш долу хеттарш деш, иштта ловш дара тхо оцу динехь. «وكنا نكذب بيوم الدين». Иштта хӀара къематде хаздеш дара тхо. «حتى أتانا اليقين، فما تنفعهم شفاعة الشافعين», боху тӀаккха Дала. Оцу нахана шафаӀат дан йиш йолуш волчо шафаӀат дийр дац царна, я царна пайда хир бац. Цара динарг хӀун ду цигахь? Цара аьлларг хӀун ду? Кхо хӀума ду-кх цара аьлларг. Хьалхарниг: «لم نك من المصلين», тхо ламаз деш ца хиллера аьлла цара. ХӀунда доккха къа ду и тахана, ламаз дитар доккха къа ду, كبيرة من الكبائر. Стаг бусалба хиллачул тӀаьхьа йогӀуш йолу шолгӀа рукн ю иза. ШолгӀаниг: «ولم نك نطعم المسكين». Мискачу нахана закат луш дацара тхо. КхоалгӀаниг: «وكنا نخوض مع الخائضين». Тхо дара في العقيدة чохь, дин белхашкахь أكثرهم اليوم, тахана гуш ду-кх вайна. Ӏакъидат, ахьлу сунна вал джамаӀа йолуш йолуш йолу Ӏакъидат, يخوضون في العقيدة, нах хьере бина лелош бу цхьаберш. ويشككون المسلمون في عقائدهم. Бусалба нах шайн Ӏакъидаташкахь, Дела цхьаъ варехь, уьш шек баьхна. ويقولون: الإسلام ليس باللحية وليس بالصلاة وليس بكذا وكذا، الإيمان بالقلب فقط, бохуш лелаш бу и нах. Тахана ислам дин я маж йитарца, я бусалба дин леладарца, и дац шун дин. Ва ширк, хӀара дац шун ширк, ширк важа ду шун, бохуш, нехан кхетамаш галбаьхна, нехан кхетамаш галбаха гӀерташ къахьоьгуш лелаш бу и нах. Цундела АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала церан хьокъехь аьлла иза. АллахӀ Дала оцу аяташца дагадоуьйту вайна хӀоранна. Тахана и кераст нах буьйцуш уьш аяташ уьш делахь, хӀетте а массо а бусалба стаг ларвала везаш ву-кх и санна йолуш йолчу Ӏакъидатах, и санна болуш болчу кхетамах. Тахана ламаз хьан тӀехула лелар и дац дин, хӀоккхахь ду бохуш, и къамелаш дан йиш йолуш дац вай. Тахана дин лелош волчу стагана инкарлонаш ян йиш йолуш дац вай. Тахана дин лелош волчу стагана инкарлонаш йичи, валлахӀи, стаг декъала хуьлуш вац шуна. И ду и цо бохург: «وكنا نخوض مع الخائضين». Тхо дара уьш дин лелош болчу нехан хьокъехь ца дешаш, церан хьокъехь къамелаш а деш, дин и дац, дин хӀара ду, дин важа дац, дин хӀара ду бохуш. Цундела, فعلى المسلم أن يتقي الله, бусалба стеган декхар ду тахана и санна долчух юха а ваьлла Делах кхерар, وأن ينجو بنفسه قبل الفوات، وأن يدعو غيره إلى النجاة. Бусалба стаг ша нисвелла, шен кхетам нисбина, шена шен дин Ӏамийна, шен дин девзина, нах тӀаккха шена Ӏамийна долуш долчу дине кхойкхуш. Оцу декъала хиларе кхойкхуш: «وأن يصلح نفسه ثم يسعى في إصلاح غيره، يأمر بالمعروف», диканиг де олуш, вониг Ӏадита олуш, «ويدعو إلى الله على بصيرة», дӀабийца бух болуш, олуш долчу хӀуманна бийца бух болуш, иштта кхайкхам беш хила везаш ву бусалба стаг. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера, тахана вай дийцина долуш долу, вай Ӏамийна долуш долу кхо хӀума хӀора шен дегӀаца хилийта хьовса. Нехан кхетамаш галбаха ма гӀерта, нехан кхетамаш, Ӏакъидаташ, нийса хилла йолу Ӏакъидат галъяккха ма гӀерта. АллахӀ Деле доьху вай. АллахӀ Дала цӀена хилла долчу дине юхадерзадойла вай. АллахӀ Дала Шен дине юхадерзадойла вай. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цо, цуьнан асхьабаша лелийна долуш долчу цӀена хилла долчу дине АллахӀа юхадерзадойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. АллахӀе доьху вай, Дала ислам дин толадойла, бусалба нах толабойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. يا حي يا قيوم يا سميع الدعاء، اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه. АллахӀ Дала хӀокху ислам динна, бусалба нахана бохам лууш волу стаг, АллахӀ Дала шен дегӀан бале дӀалоцийла иза. АллахӀ Дала бусалба нах ларбойла, АллахӀ Дала бусалба дин Ӏалашдойла, АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.